Tere taas, head Objektiivi vaatajad, välgatused eetris. Tänases saates otsime vastust küsimusele, miks on Venemaa aastal 2022 täpselt selline, nagu tema on. Ja stuudios on külas Roland Tõnisson, kirjanik, Objektiivi kolumnist ja Eesti Apostliku õigeusu kiriku preester, preesteri nimega Isa Roman, tere tulemast. Aitäh kutsumast ja rõõm on jälle teie stuudios olla siin. Väga kena, aga Venemaa teema on sulle teadupärast väga südamelähedane. Sa oled kirjutanud ka mitmeid raamatuid Venemaa ajaloost, Venemaa teemadel. Miks see sulle nõnda sügavale südamesse on pugenud? No kui oskaks sellele vastata, siis ma hea meelega vastaksin. Vaat, inimestega on ju niimoodi, et nad sünnivad väga erinevateks. Ja mõni on leiutaja lapsest saadik, mõni kirjutab muusikat, teine luuletusi ja minul on millegi pärast väga meeldinud see, et kõik see, mis on olnud vanasti. Et mul on alati meeldinud kuulda inimeste jutte sellest, mis on olnud ja see on selline lapsepõlve selline kiiks. Ja miks me sünnime väga erinevateks? No kes seda nüüd teab, eks ole, seda teab üksi looja taevas, aga õnneks me oleme erinevad ja õnneks on meil erinevad oskused ja huvid ja niimoodi me üksteist ka täiendame. Ja minul on siis olnud tõesti niimoodi, et ma olen lapsepõlves saadik alates olnud Vene teemaga seotud. Minu isa oli okupantide käsilane, näiteks ütleme kohe niimoodi ära. Pärast ajateenistust jäi tema mehaanikuks punasesse lennuväkke ja töötas seal päris mitu aastat siviilisikuna. Tänu sellele saime siis korteri ühes parakis, mis oli sakslast ehitatud ja sakslased olid ehitanud endale siis Lasnamäe lennuväljale tankodroomi ja siis oli neil personali jaoks siin ehitatud 3 kahekorruselist parakki. 44. aastal muidugi siis võeti see Vene kaitseministeeriumi bilanssi ja sinna pandi Vene personali elama, Vene sõjaväe, Nõukogude sõjaväe personali ja siis meie perekond seal hulgas oli mainus Eesti perekond. Nii et vene keel oskus on mul liivakastist, nii öelda. Mille üle ma sugugi ei kurvasta sellepärast, et igat keelt on hea teada. Eriti naabrite keelt ja veel eriti suure naabrikeelt. Et see on selline oskus, mis paraku inimestel kaob noorematel põlvkondadel, ütleme ka 30-40 aastased enam seda keelt eriti ei räägi. Ja ma arvan siiski, et oluline oskus see on teada seda keelt, osata selles suhelda ja ka inimese mõista. Nii et miks see niimoodi on, ei oska öelda, aga ta on ja ma hea meelega urgitsen edasi selles, mis oli vanasti Venemaal. Et minule Venemaa ajalugu jätab, on siiamaani ääretult huvitav ja ilmselt just nimelt selle poolest, et seal on vastandid on niivõrd suured ja elu ei lähe nii lepase reega, nagu see mõnikord juba tundub eurooplaste puhul olevat. Tundub, et Venemaad üheselt mõista ongi võimatu, et Venemaa on nii erinevate tahkudega, maa, Vene kultuur on nii erinevate tahkudega, et sellest arusaamiseks ilmselt ühest inimese eluajaks jääb selgelt väheseks. No täpselt, nagu ütles tuntud Vene poeet ja romantik Tjutšev, need kuulsad sõnad, et ega Venemaad mõista ei ole võimalik, et Venemaasse tuleb ainult uskuda, mida tema siis iganes sellega mõtles. Ja ega siis nüüd uskuda millessegi täiesti tingimusteta või kahtlus alla panemata ei ole ka väga mõistlik. Aga niimoodi see on, et venelasi on läbi aegade koolitatud ja kasvatatud selliselt, et sa ei ole midagi, sa oled riigi omand, sa oled võlgu, sul on võlg koduma ees, sul on kohustus ja võlg koduma ees. Kui sa juba sünnid Venemaal, sa on läbi aegade niimoodi olnud, siis sa juba kuulud sellele maale. Et nagu see vana selline ütlemine ka, et kui isand kohtus kusagil mingisuguse alamat sort inimesega, siis ta küsis ta käest, et kelle omas oled? Tšeite buudjas, kelle omas oled? Mitte mis su nimi on või kes oled? Kelle omas oled? Ja see mentaliteet on tõesti siiamaani jäänud, et inimene ei kuulu iseendale, või ta kuulub riigile. Ja kui sa oled juba sündinud, siis selle endise Nõukogude Liidu territooriumil, siis nähakse ka meid sellise uue Venemaa subjektidena. Nagu räägitakse sellest, et meil antakse välja eelisjärjekorras Venema pass, kui me seda soovime, et see võimalus siis on. Keda see rõõmustab, keda mitte. Igaüks otsustagu nüüd ise. Mul on hea meel olla selles kodakondsuses, mis ma praegu olen. Ja üks väliseestane meenutas aega, kui ta sai Argentiinas 16-aastaseks. Mis tähendab seda, et ta oli siis täisealine. Ja Nõukogude saatkond, kes siis Buenos Airesis väga pingsalt jälgis seda, kes,
kes endistest Nõukogude Liidu kodanikest seal maal on, saatis talle kirja, sellise ilusa kirja, soovis talle õnne täisealiseks saamise puhul. Lisas veel, et koduma andestab teile kõik ja te olete kutsutud tagasi. Ühesõnaga, sa oled ajutiselt jooksus. Mentaliteet on selline, sa oled ajutiselt jooksus, aga sul on võimalik tagasi tulla koduma andestab. Aga noh, see oli staanilik periood ja kui mõni naivne inimene Venemaale tagasi läks, siis tavaliselt ei lõppenud see ju kuidagi kenasti. Koduma ei andestanud. Hoolimata kõigist lubadustest ja kaunitest sõnadest. Aga tuleme tänase peateema juurde. Milline on meie idanaaber aastal 2022 sinu silmade läbi? Minu silmade läbi võib ta olla nii või naasugune, aga hea on nagu vaadata seda, mida räägib statistika või see, mida ütleb siis see reaalsus. Ja tegelikult reaalsus on kõike muud kui kaunist. Ja kuigi räägitakse palju sellest pompöössest Venemast, mida meile presenteeritakse, siis paraku vene rahvaga ei ole asjad kuidagi nagu väga rõõmsad. Ja loomulikult ei saa seda panna nüüd süüks sellele viimasele paarile kolmele aastakümnele, vaid loomulikult on seeme juba maha pandud 100 aastat tagasi. Ja kui me räägime Venemaa olukorrast praegu, siis tuleks tõesti alustada sellest kohutavast aastast 1917, siis kui algas Venemaa jaoks kohutav allakäik. Ja kui Nõukogude võimu algusaastatel oligi nagu võrreldud siis uusi viljastavaid tingimusi vana tagurlikud saari Venemaaga ja see oli selline oskuslikult ära pööratud statistika ja jäeti mulje, et kõik on nagu väga kaunis ja hea, siis noh, nagu me teame, et on olemas suured valed, väiksed valed ja statistika ja täpselt niimoodi siis ka Nõukogude Liit selle ümber käis. Aga tänasest Venemast rääkides siis numbrid on üsna sellised lohutamatud ja ma arvan, et kahjurõõmust peaks olema siin küll väga kaugel, sellepärast, et mitte ühegi rahva ja maa halva käekäigu üle rõõmustada ei ole ilus. Paraku on niimoodi, et Venemaa on tänapäeval välja surevate rahvaste või maade hulgas top 10, nagu räägitakse. Selles mõttes, et demograafilised tendentsid on väga nukrad. Ja kui aastal 2020 oli sündis 580 000 inimest vähem kui suri, siis aastal 2021 suri inimesi 690 000 rohkem kui neid sündis. Ja see on selline üsnagi muretekitav statistika, kui me vaatame ühe riigi ja rahva seisukohast, rääkimata sellest, et nüüd viimastel aastatel, mitte üksi nüüd see aasta, vaid viimastel aastatel on väljarändamine Venemaalt olnud väga-väga suur ja ei ole sugugi harv olukord, kus näiteks ütleme ühest abiturientide aastakäigust ühes klassist elab tänapäeval Venemaal 1, 2 või 3 inimest ja kõik muud on läinud leiali mööda Euroopat, Ameerikat, Austraaliat. See tendents on Venemaal väga tugev ja kummalisel moel on jah noorte seas nagu just nimelt siis selline arusaam, et see maa, kus nad elavad, et sellel maal ei ole neile väga palju pakkuda. Miks nad sellised võrdlusi teevad, seda tuleb küsida nende enda käest, siin ei hakka mina midagi ütlema. Mina elan siiski väljaspool, aga enam kui 1 miljonit inimest on jah välja kolinud viimaste aastate jooksul. Väga kõrg on sündimus kaukaaslastel ja räägitakse, et üleüldse aastaks 2030 ja 35 prognoosid on väga erinevad. Eeldatakse, et kutsealustest, keda kaitseväkke kutsuda Venemaal on pooled, on aastaks 35 on moslemid. Nii et see juba ka kindlasti on selline nukkar näitaja ühe Euroopa rahva ja riigi jaoks. Venelasi tuleb kindlasti lugeda eurooplasteks, kuigi nad on natukene teist sorti. Aga ma arvan, et selline nukkar statistika ka üldiselt eurooplaste jaoks peaks olema muret tekitav ja rõõmusel üle tunda tõesti ei ole tarvis. Rääkimata sellest, et venelastel on väga madal eluiga, hoolimata sellest, et räägitakse palju abordi ohtlikkusest inimkonna, ühe rahva tulevikule, aborte tehakse siiski tunduvalt rohkem Venemaal kui praegu Euroopas, muidugi palju vähem kui vahepeal, sellepärast, et Nõukogude võimu ajal aborte tehti Venemaal isegi Nõukogude Liidus tehti rohkem kui oli sünde, mis on lausa saatanlik ja drakoonlik. AIDS esineb Venemaal 10 korda rohkem kui Euroopa Liidus, rääkimata narkomaaniast ja ka kui tänapäeval nüüd viimati me oleme kuulnud uudiseid LGBT teemadest seoses Venemaaga, siis see ei ole ka mitte
lihtsalt nüüd laest võetud kellegi soov, vaid tegelikult ütleme läbi ka nõukogude aja ja nüüd ka Venemaal eriti tegelikult ütleme see, et alternatiivsed seksuaalsed sättumused ei ole kusagile kadunud olnud, vaid nad on tegelikult ka rohkenenud. Nii et sellised kummalised tendentsid on Venemaal. Ei ole midagi öelda. Ja AIDS. Aastal 2019 oli kõige AIDSi rohkem maa oli Zimbabwe, aga statistiliselt järgnes sellele Kemerovo oblast Venemaal. Nii et kus oli siis Zimbabwes oli 281 nakatanud 100 000 inimese kohta, aga Kemerovo oblastis oli 206. Euroopa Liidus on see keskmiselt 4,9, nii et 40 korda vähem on meil Euroopa Liidus AIDSi kui Venemaal. Ja näiteks Kuspassi territooriumil on AIDSi haigestunud umbes 2%. Ja arvatakse, et umbes 400 000 on neid viimaste aastate jooksul surnud. Venemaa tarbib 20% Afganistani heroiinist ja arvatakse, et narkosõltlasi on Venemaal kuni 7,5 miljonit, kes siis tarbivad ühel või teisel moel, kas rohkem või vähem. Nii see on selline üsnagi nukker statistika ja tõesti, kui venelased ütlevad, et meie surnuaiad on täis noorte meeste haudu, siis on see paraku tõsi, selleks ei ole tarvis isegi sõda olnud algatada, vaid alkoholism ja hoolimatu suhtumine ise endasse. Et see on kindlasti olnud siin näitajaks, rääkimata sellest, et ka kuritegevus on Venemaal siiski kaks korda kõrgem kui Ameerika Ühendriikides näiteks. Kuigi meil räägitakse, vähemasti vanasti räägiti Chicagos kui kõige koledamast kohast, siis Venemaal on see paraku kaks korda kõrgem kui Ameerikas, kus tulirelvad on eks ole lubatud elanikkonnal. Inimene võib minna ja osta selle relva. 8,2 tapmis 100 000 inimese peale on Venemaal keskmiselt. Ja kui ma ise kunagi ammu Leningradis olin, teenisin aega, siis see oli täna täpselt muide 36 aastat tagasi ma sinna läksin, siis Leningradis oli ööpäevane mõrvade number oli 10. Ja see oli aastal 87 ja 9 ja 10 aastat hiljem meenutati neid kui häid vanu rahulik aegu. Nii et võib siis kuulaja teha ise järelduse, milline see olukord praegu on. Nii et tegelikult on ta üsnagi trööstitu ja kui siin keegi on teinud sellist nalja, võrrelnud tänapäevast olukorda Venemaal filmiga Ivan Vassiljevits vahetab elukutset, siis seal on selline seen, kus kõik saavad aru, et tsaaril läheb väga halvasti. Tähendab, tsaar ei ole ehtne, tsaar nii nastajashi. Ja mis me siis teeme, et saadame siis sellised kahtled ja mässavad strelitsid, saadame sõtta rootslaste vastu. Lasta tulla pigem seal ja tegelevad Rootsi probleemidega, kui et mõtlevad selle peale, kas see tsaar, kes seal troonil on päris omal kohal või mitte. Nii et jah, kui sa küsid, et läbi silmade või niimoodi, siis väga, väga kerge on hakata spetsialistiks. See ei ole mitte mingisugust probleemi, sa lihtsalt arvad millestki midagi. Tänapäeval ka niimoodi, et inimese käest ju ei küsita, et mida sa tead, vaid küsitakse, mida sa arvad. Ja nii me siis kõik arvame midagi. Selleks, et Venemast midagi arvata ja osata ja teada, täpselt selleks peab ise seal elama. See on ka tõsi. Ja kunagi ammu, siis kui veel sai sinna reisida, ma ühel suvel käisin Peterhofis. Ja seal oli pikk pileti saba ja Venemaal oli, ma ei tea, kas praegugi, aga vanasti oli vähemasti kaks hinda. Üks oli välismaalastele ja teine oli kohalikel inimestele. Ja korraga siis seal pileti sabas selleks, et sinna Petro Dvoretsi sisse saada. Korraga kuulen sellist lärmi, keegi välismaalane räägib sellises murtud vene keeles, et miks ma ei saa venelase piletit, sest ma elan juba 3 aastat Venemaal. Ja selle peale kogu see järjekord niimoodi püherdas naerust maas. Noh, seda peab ise nägema, seda peab ise kogema. Selles mõttes, et midagi venelasest aru saada, selleks sa pead tõesti seda maad tundma hästi, sa pead elama koos selle maaga. Noh, nagu öeldakse, et preester ei tohi elada paremini kui tema koguduseks ole. Tal ei pea olema uhkem tšiip kui keskmisel koguduse liikmel. Nii milleski arvata on ka siis paslik siis, kui sa seda maad hästi tunned ja tead. Nii et jah, ekspert on meil palju ja teadjad ja tark on meil ka väga kõvasti, aga selleks, et millestki rääkida, peab ise elama selle keskel ja selle sees. Nii et selles suhtes jah, minagi võiksin rääkida sellest maast hoopis paremini ja rohkemini, kui ma seal elaks ja tuleksin näiteks ütlema kuskilt Kemerovo oblastis siia. Aga nii see on, et me elame praegu selle teadmisega, et meil on suur naaber, kellel paljud asjad ei lähe hästi.
ja kelle ainus asi, millega ta tänapäeval tõesti võib kiidelda, on, on suur võit suures isamasõjas või selles teises maailmasõjas, millegi muu üle praegu nagu uhkustund on, on väga keeruline. Nii et, et see olukord, milles praegu Vene riik ja rahvas elab, et see ei ole tõesti mitte midagi ilusat ja kaunist ja kadestada seda maad ja rahvas tõesti ei ole, ei ole praegu põhjust. Võit teises maailmasõjas on Venemaal peaaegu juba religioosne objekt, see on selline asi iseenesest suur võit, aga samas unustatakse, kui palju venelased ja Nõukogude Liit kaotas inimesi, kui rängalt see nii-öelda võit neile kätte tuli. Ja absoluutselt, noh, ajaluhuvilised teavad ka seda, kui kas oli Montgomery või Eisenhower, kes küsis Suukovilt, et miks te nii palju inimesi haudajate, lihtsalt haudajate. Meile peale Suukov oli öelnud, et eided sünnitavad uued asemele. Baba Novak narazajut, nagu vene keeles öeldakse. Aga nagu näha, ei sünnitanud. Ja tegelikult teine maailmasõda osutus venelaste jaoks või Venemaa jaoks, Nõukogude Liidu jaoks, tõeliseks selliseks demograafiliseks katastroofiks. Miljonid elujõus inimesed said hukka ja hukka saab ju sõjas see, kes on, eks ole, tunnistatud terveks ja kes on nagu võimeline võitlema. Miljonid inimesed hukkusid, genofond sisuliselt hävitati ja selle tagajärgi võib siis öelda, et helbitakse siia maani. Aga läheme ajas natukene tagasi ja vaatame, kuidas on Vene rahvas üldse läbi aasta sadade kujunenud. No selle koha pealt ka ega ju sellist ühest vastust ei ole. Kunagi elasid ju ka venelased nagu eestlasedki, elasid sakalastena ja saarlastena ja virulastena ja alempoisidena ja alempoislastena. Nii et pigem oli nagu selline kihelkondlik ja rahvuslik, kihelkondlik ja selline külakogukondlik kuuluvus oli see, mis inimesi ühendas ja venelased on olnud läbi aegade, kas siis vladiimirlased või novgorodlased, suustallased ja need, kõik need erinevad vürstiriigid on olnud ka sageli just erineva mentaliteediga, et kui me võtame Novgorodi ja kui me võtame Moskva, siis need on tõesti kaks erinevat vürstiriiki, kus on erinev mentaliteet, ütleme, see sama territoorium, mis praegu on, kuulub Valgevenele või Ukrainale, mis on olnud Leedu vürstiriigi koosseisus, siis näiteks see oli Vitebski linn, mille Ivan Julm enda kühendas ja Vitebski linnal oli siis üks tingimus oli see, et nad alluvad, nad alistuvad, nad teevad oma väravad lahti, aga tsaar peab lubama, et neil jääb Magdeburgi linna õigus kehtima. Nii et see oli õigeusklik linn, neil oli oma õigeusu piiskopkond seal, aga nad elasid läänest laenatud reeglite järgi selles linnas ja ka see näitab, et mentaliteet võis erinevates vürstiriikides ja piiskopkondades olla erinev. Nii et jah, see ajaluvilistel ei ole see ka sugugi üllatus, et venelaste arusaam elust inimesest muutus väga tugevasti siis, kui tuli kuldhord ja vene vürsid rändasid kuldhordi oma jarlõkki saama valitsemise luba ja nad nägid, kuidas üks inimene maksab kõik, üks inimene on kõik. Ja keegi teine ei ole mitte midagi. Jällegi see tuntud ütlemine, kui üks vene tsaar oli see Paul, esimene, kes ütles, et targemad raadiokuulajad või televaatajad võivad siin kommentaarides hiljem parandada mind, kui ma eksin selle tsaari nimega, aga ta ütles, et Venemaal maksab keegi ainult siis, kui mina räägin temaga. Ja ta maksab ainult nii kaua, kuni mina räägin temaga. Kui ta nagu minuga mingisugust sellist kontakti ei ole, siis ta on tühisus. Ja see selline arusaam, jah, et valitseja on üks on selline päike, mille ümber kõik peavad kummardama. See võeti mongolitelt, võeti väga suure rõõmuga üle ja vene vürstid survasid oma inimesi ikkagi päris reipalt. Neile meeldis selline valitsemise vorm. Ja Moskoovia hiljem, kui tallutas endale teised vürstiriigid, loomulikult laiendas seda aru saama. Kuni sinna maani, et inimesed on ju unustanud selle, mida on tähendanud siis näiteks Novgorodi demokraatia, mis on siis tulnud Skandinaaviast. Aga muidugi selle üle vaieldakse ka jällegi, et kas need tegelased seal olid üldse päris inimesed või need on mingisugune mütoloogia vili. Nii et see kõik on olnud väga, väga keeruline pikk protsess Venemaal. Nii et kui me nüüd räägime
jah, venelastes siis kõige paremini tuleks ikkagi see asi välja siis, kui me laseksime venelastel enestel kõnelda. Mul on siin mõned väljavõtted kaasa haaratud ja võime lasta kõnelda näiteks siin vene kultuuritegelastel, mida nemad on arvanud Venema ühiskonnast ja inimestest. Venelastega on tõesti paraku niimoodi, et äärmusest äärmuseni see nende ellusuhtumine väljendub. Ja üks vene koomik on üsna tabavalt väljendanud venelase mentaliteeti selliselt. Ta ütleb, et venelased on ainus rahvus maailmas, kus näiteks ütleme venelane võib öö otsa välismaalasele viinaklaasi taga selgitada, kui loll ja rumal rahvus venelased on. Välismaalane puikleb viisakusest vastu, aga vastu hommikut, kui ta lõpuks enam ei jõua ja ta nõustub venelasega, siis venelane annab talle naha peale, sest ta on jällegi venelas solvanud. Nii et väga, väga keeruline on tõesti venelastele ja venemaalastele hinnangut anda. Markiide Küstiin oli üks selline inimene, kes 18. sajandi lõpus ise on sündinud, aga 1843 ta avaldas esmatrükkin ühe raamatu. Ja raamat oligi siis sellise lihtsa nimega La Russie en 1839, ehk Venema aastal 1839. Ja see on selline reisiolu kirjeldus, mille avaldamine Venemaal täisteosena keelati ja avaldati ainult osaliselt hiljem ajaloolase Netšajevi poolt. Ja Markiide Küstiin kirjeldab oma matka Lübeckist Kroonlinna. Ta viibis mõned nädalad Peterburis ja hiljem sõitis ta ka Vladimirisse, Jaroslavli, Nižni Novgorod ja tagasi Moskvasse. Ta oli seal 3 kuud ja naases siis Peterburgi ja sealt Prantsusmaale. Ja tema annab väga trööstitu pilgu. Aga jällegi, kui palju me võime võtta tõsiselt ühe sellise prantslase arusaama, kes reisib oma tõllas Venemaal ja näeb midagi oma pilguga. Hiljem 1920. aastatel, kui loodi Aeroflot ja Sovvin Turist, just nimelt selle mõttega, et kutsuda välismaalasi Venemaale ja anda neile mingisugune pilt, siis Bernard Shaw näiteks sai väga imeilusa pildi sellest Venemaast. Ja Bernard Russell, kes 21. või 22. aastal Venemaad külastas, inglise selline utopist ja kirjanik, tema oli ainukene, kes sellest 20 liikmelisest Briti kollektiivist tuli skeptilisena tagasi Venemaalt. Ja kui ta väitis brittidele, et ta kuulis püssi laske ühel ööl ja ta arvas, et see on mingit maha laskmist, viiakse kusagil Volga ääres läbi, siis teised marksistid, tema delegatsiooni liikmed ütlesid, et see on lihtsalt sumbutid, mis seal paugutasid jõe ääres ja keeldusid nägemas seda, mis neile ei meeldinud. Et inimesed võtsid ja nägid seda, mida nad tahtsid. Ja Markiide Küstiin annab üsna sellise halva pildi annab ta tegelikult vene aadelkonnast. Tsaaril oli markiisi arvates absoluutne võim aadelkonna üle, aadlikel oma pärisorjad üle ja ametnikel oma alluvat üle. Sellega seondub ka lipitsemine ülemuste ees. Ja Prantsuse ränduri arvates kopeerivad venelased läänelikust vaid selleks, et selle abil tõusta Euroopa võimsaimaks rahvaks ja venelast auahnust peab ta märkimisväärseks. Ainsad, kes te Küstiinilt said kiidusõnu, olid lihtsalt talupojad, kes tema arvates elasid naturaalses keskkonnas oma lihtsalt ja vabaduse järgi igatsevat elu. Ta tunnistab ka, et hoolimata kriitilisest suhtumisest saari ainu võimu, oli keisar Nikolai esimene ainus inimene kõrgemast ühiskonnast, kes oli piisavalt haritud ja kellega vestlemine pakkus talle naudingut. Nii et siin on jah, venelased on olnud väga kriitilised, täpselt nagu see venelased ise on olnud ka kriitilised, Solženitsõn ütleb, et sellel maal ei ole sõpru, naabrid on kas tema tallalakkad või vaenlased, tema maa on võimeline ainult tähvardama, alandama ja tapma. Ja selle Venema staatuse säilitamise nimel on rea venelane valmis ohverdama oma enda elu, oma vanemate ja laste elud, oma enda rahva elukvaliteedi. Aga jällegi, venelased on tõesti sarnased sellele tegelasele köögis, kes üritab välismaalasele selgeks teha, kui halb tema maa ja rahvas on ja siis talle tegelikult endale ei meeldi sugugi, kui keegi teine, keda ta kritiseerib. Ja nii on sageli ju ka meie endaga. Nii et venelased on tõesti kujunud läbi sajandite just nimelt sellise tsaari kummardamise. Valitsejatel on ainu võim. Mongolitelt on tulnud selline
klassiühiskond, tõeline klassiühiskond, kus igaüks, kes on saanud mingisuguse pisikse mandi juurde, tunneb ennast peremehena. Võime vaadata näiteks ütleme inimest, kes kioskis müüb midagi Venemaal. Ta lubab endale karjumist järjekorra peale. Inimene, kelle käes on mõne aida võti või poe võti, ta võib endale lubada seal familiaaritsemist. Ja sellega ei ole mitte midagi teha, sellepärast, et niimoodi see on alati olnud ja nii see ilmselt ka jääb. Mihail Saltukov-Šedrin ütleb, et kõige halvemad seadused on Venemaal, et seda puudust kompenseeritakse sellega, et keegi neid ei täida. Vene valitsus peab hoidma oma rahvast pideva hämmelduse seisundis. Ja küllab see niimoodi ongi. Me oleme kogu aeg nagu ollakse mingites sellistes eeldustes või oletustes. Elatakse nagu mingisugust oletuste varal ja kuulujutud tegelikult on siia maani Venemaal siiski üks selline väga tugev infoallikas. Ja nagu me teame, et riigikanalid Venemaal enam väga suurt populaarsust, nii suurt populaarsust enam ei oma, nagu nad vahepeal seda tegid. Nii et hämmingus on Vene rahvas olnud mitusad aastat. Seda on jätkunud ja kes teab, millal see lõpeb, kui see üldse lõpeb. Nii et jah, Venemaad on raske mõista. Venemas on tarvis ainult uskuda. Venemaad tuleb võtta sellisena, nagu ta on. Ja ei tohi unustada seda, et tegelikult mitte ükski suur rahvas ei pea millekski väikeste rahvaste huvisid. On see siis venelased või keegi teine, kellelegi, kui eestlased on oodanud brittide valget laeva või vietnamlased on arvanud, et ameeriklased need kellegi käest päästavad, või kui Veit on arvanud, et Ameerika päästab nad Iraagi käes, siis elu on näidanud, et tegelikult ei huvita suur rahvaid mitte miski muu kui ainult enda huvid. Ja niimoodi salati on ka olnud. Millised saarid on Venemaad ja Vene etnost ning nende arengud kõige enam mõjutanud? Aga siin me saamegi rääkida kahest viimasest keisrist, Aleksandr III ja Nikolai II. Kuigi Nikolai II on pandud külge silt Nikolai Verine, aga jällegi me ei tohi unustada seda, et tegelikult alates Aleksandr III on Venemaa olnud sellises inforuumis, mis on olnud üsnagi vaba. Aleksandr III pandi küll väga karmid sensuurid peale kirjandusele. Tegelikult Nikolai teise valitsemise ajal lõpuks sisuliselt neid enam keegi ei jälginud. Ja kui Aleksandr III, Nikolai teise isal, oli selline terve sensorite armee, siis Nikolai teise ajal oli neist järgi jäänud ainult mõned üksikud inimesed. Ja nad ei jõudnud kontrollida seda ühiskonda või seda mis ajakirjandusmaastikul toimus. Väljandeid pandi küll kinni, aga neid sündis uue nimel tagasi ja tuli uusi peale. Nii et see kuvand, mis on keisritest antud ja mida me täna päevani näeme, see on suuresti loodud just nimelt siis keisririigi vastaste inimeste poolt, nende huvigruppide poolt, kelle huviks oli keisririigi kukutamine. Sellepärast ongi Nikolai teisele pandud külge väga palju erinevaid ja siis ebaõiglasi silte. Aga me võime rääkida Aleksandr III, Nikolai II, me võime rääkida nende ajal toimunud kirikurenessansist. Selles mõttes, et sündis teoloogia ja mitte lihtsalt nagu targutamise mõttes, vaid ikkagi teoloogia, mis süüvis ka allikatesse ja mis selgitas huvilistele ka jumalasõna olemust. See on nagu üks asi. Vene kunst, Vene kirjandus ja rääkimata sellest, et tehniline areng Aleksandr III, Nikolai II oli väga, väga tugev ja võimas. Ja kui Peeter esimese ajal, keda peetakse valgustatud keisriks, Venemaa elanikkond kahanes 40% võrra, siis Nikolai II valitsemise ajal natukene napilt peale 20 aasta Venemaa elanikkond kasvas 30% vähemalt. Nii et see näitab ka seda, et tegelikult rahval oli täiesti tingimused kasvuks olemas. Omal ajal räägiti nõukogude korra viljastavatest tingimustest propaganda kanalites, kuidas seal on läinud ilusaks ja heaks. Et kui me räägime viljastavatest tingimustest, siis me peame rääkima tegelikult viimase Vene kehisri valitsemisajast ja tema isast. Kuigi muidugi ükski riik ei ole täiuslik ja kõik, mis on seotud inimestega, ei või täiuslik olla. Et ka seal oli palju erinevaid probleeme.
räägime kas või siis venestamisest ja muust sellisest. Aga jah, me võime rääkida Nikolai teisest ja Aleksandar kolmandast kui inimestest, kelles oli küll vähe vene verd, aga kes olid siiski Venema patrioodid ja oma rahva ja riigi huve pidasid olulisteks ja nad nägid ennast selle riigi ja rahva teenritena. Nikolai teise jaoks oli see eriti keeruline, sellepärast, et ta ei soovinud saada troonipärjaks. Ta sai seda sellepärast, et ta oli selleks sündinud. Ta oli selleks sündinud. Aleksander kolmaski pidanud saama keiseriks, aga tema vend suri ja nii pidi Aleksander kolmas. Aleksander pidi siis selle trooni vastu võtma ja ta sai väga hästi hakkama 12 aastat, mil ta oli troonil Venemaa ei sõdinud mitte kellegiga. Väljaratud üks konflikt oli Kuskas, Vene impeeriumi ühes lõunapoolsemas punktis, kus Vene riigil oli palju tegemist salakauba vedajatega, keda Briti impeerium igate pidi aitas ja toetas. Nii et need kaks valitsejat, nendes võib rääkida, et nad üritsid anda rahvale enam vabadust, aga rahvas nagu alati ka ei mõistnud seda, mida nagu neil üritatakse anda. Ja see suur protesti liikumine, mis ühiskonnas alguse sai, ei olnud ka loomulikult mitte alati altpoolt tulnud, vaid see oli ka selline, see oli üks ilus pikk projekt, millel olid oma huvilised ja millel olid oma eesmärgid ja ütleme, et see projekt viidi siis ka projekti tegijate seisukohast võttes väga hästi täide. Siis jõudis kätte aasta 1917 suur sotsialistlik oktoobri revolutsioon, nagu teda toona nimetati, mis muutis Venemaa tundmatuseni ja sellest perioodist räägib ka üks sinu raamat, mis on täna siin stuudios laua peal, see on Punased mustrid. Jaa, no Punased mustrid, see on tegelikult selline, ja lugejatele olgu siis näha, jõudis eelmisel nädalal raamatu poodides, aga Rahvaraamatus on see saada ja Punased mustrid räägib ühest naisterahvast, kelle abikaasa tapetakse oktoobri revolutsiooni käigus ja sealt alates algab sellel naisterahval, see on tõsielu sündmustel põhinev lugu, algab naisterahval üks selline huvitav turnee mööda Euroopat ja ka ise ennast ja lugu on naisterahva kättemaksust punavõimule. Ja nagu öeldakse Soomes väga hästi, et inimese elu on imelisem kui muinasjutt ise. Ja täpselt niimoodi see ongi, et inimestega võib tõesti juhtuda asju, mille peale ükski fantasöör ei tule. Aga me oleme muidugi harjunud rääkima idanaabrist kui vene värgist ja seal toimuvas kui vene värgist ja me suhtume sellesse pika hambaga. Tegelikult tõesti, sul on õigus aastal 1917 alates, sellest ajast alates ei ole meil väga palju võimalik tegelikult enam rääkida kui Venemaast kui sellisest, sellepärast, et see suur internatsionalism, mis toona leegitsedes leekima lahvatas, see oli ju igasuguse sellise rahvuslikkuse vastu ja tegelikult tõesti vene rahvas kannatas nõude võimu läbi väga palju. Tõeliselt palju ja see, mida vene rahvaga suur sotsialistlik oktoobri revolutsioon tegi, see on muidugi täielik genotsiid. See on lugu oma ette. Keegi oli kunagi küsinud Lenini käest, et kas me siis tõesti nüüd ehitame uut ühiskond ülesse siin Venemaal. Lenin katkes seda järsult ütles, et Venema peale lugupeetav härra ma sülitan. See ei maksa mulle mitte midagi. Ja tõepoolest kogus oktoobri revolutsioon oli ainult selline pisikene etapp. Nähti, et kohe peatselt puhkeb revolutsioon Saksamaal. Saksamaal nähti siis kogu maailma sellise proletariaadi avangardina ja nagu ütles Trotski, et venelased on selle revolutsiooniaks ainult sõnnik, milles mul ei ole kahju. Ja venelased on tõesti väga palju selle oktoobri revolutsiooni läbi kannatanud, nii et me ei saa rääkida vene revolutsioonist. See on sugugi vene rahva huvides, mis läbi viidi. Nii et see on selline omate peatükk. Aga 100 aastat hiljem väga kibedeid vilju me näeme siia maani. Miks tunnevad paljud venelased täna siin uhkust revolutsiooni sündmuste ja nende tagajärgede üle? Jällegi tuleb küsida nende käest, mis neid liigutab ja miks nad niimoodi mõtlevad, see on ainult neile aru saadav. Aga üks selline ütlemine, mis venelastel enestel on enda kohta, on see, et hliebamine karmi, kladnõstobu pajalis, eks siis, et
ega meil seda leiba ei olegi tarvis, et peaasi, et meid kardetakse, see toidab meid ise ennast. See toidab meid niigi. Ja siin on selline imperialistlik, suurrahvuslik uhkus, mis mõnedes inimestes tõstab kõvasti pead. Just nimelt aru saam sellest, et riigi ja rahvuse kvaliteeti võid sa mõõta selle materiaalsega, mida nad on endale haaranud, territooriumi, mida nad valitsevad. See on selline arusaam. Minu teada, kas sellest oktoobri revolutsiooni aastapäevast ei ole saanud nüüd Venemaal ühtsuse päev, et see mõte on ära muudetud, aga muidugi kommunistid jooksevad siia maani punalippudega ringi ja käivad musitamas Stalini kivist palet seal Kremli müüri ääres. Ei oska öelda, mis neid liigutab. Kummalisel moel on muidugi suur hulk noori ka sellega kaasa läinud. Et jällegi me näeme siin sellist suurt lõhet. Osa inimesi kipub maalt minema, teised jälle üritavad taastada seda, millest neile kunagi on räägitud ja elavad ka sellises imelises väljamõeldud maailmas, milles siis on neile nende vanavanemad kunagi rääkinud. Nii et suurt uhkus selle samusegi punase revolutsiooni üle nad enam eriti ei tunne, küll aga elab tõesti edasi just nimelt arusaam sellest, et impeerium tuleb uuesti taastada, impeerium tuleb uuesti sünnitada. Ja siis me saame rääkida inimväärilisest elust Venemaal. Kas saare võib võrrelda hilisemate NLKP keskomite peasekretäridega? Võib, igati võib. Kunagi olevad Stalini käest küsinud tema ema, on see siis nüüd legend või mitte, aga lihtne naine ta ei olnud aru saanud, et mis ametid siis tema poeg peab. Ta küsis, et kuule Jossif, et kes sa siis nüüd õieti oled? Ja siis Jossif seletas tal, et kas ema tsaari mäletad? Mäletan. Vaata, ma olen nagu tsaar, aga mul on palju rohkem võimu, oli ta emale öelnud. Ja see on tõsi, sest Nikolai Teine oli tegelikult tõesti. Nikolai Teine ja Jossif Lenin, kaks nagu täiesti erinevat inimest. Ja sellepärast ongi nagu aru saamatu, et miks on näiteks Nikolai teisel silt küljest, et on verine seoses nende revolutsioonidega, mis on jällegi mitte sugugi selline lihtne lugu. Ja siis me eks ole arutlame sellule, kas Lenin ja Stalin on inimkonna heategijad või mitte. Loomulikult võib need võrrelda. Aga nagu räägitakse, nagu öeldakse, et teod on ju need, mis inimesi iseloomustavad kõige paremini. Aastal 1905, siis kui Venemaa oli sõjas Jaapaniga sõja olukorras, hakkas sõja tehas mässama Peterburis Putilovi tehas. Keiser Nikolail oli soov minna vestlema nende tehase töölistega. Aga Ohranka tsaari julgeolek pani sellele käe ette, sest oli teada, et selle nii-öelda kohtumise käigus on plaanis tsaarga tappa, mõrvata. Ja ta ei läinud rahvahulka, pärast siis NLKP ajalookäsitlus on räägitud, et tsaar sülitas inimeste peale ja teda ei huvitanud see, mida inimesed arvavad. See ei ole tõsi. Kui me aga kujutame ette olukorda, et näiteks üks tehas hakkab mässama 42. aastal, siis kui on Venemaa Nõukogude Liit on sõjas sakslastega, mis siis oleks olnud? Pooletunnine tööle hilinemine tähendas juba surmanuhtlust. Inimesed ei läinud tehastest õhtul minema, sest nad kartsid hommikul sisse magada. Tööle hilinemine tähendas minimaalset vangla karistust. Nii et inimestel on ikka kombeks mõelda seda, et nende elu on väga halb ja igasugused muutused oleksid neile väga toredad ja head. Tsaari riik ei olnud ideaalne, inimesed igatsesid muutusi ja nad need muutused said ja mis siis sellega paranes. Mitte midagi. Nii et loomulikult võib võrrelda ja loomulikult ei ole see sugugi mitte Nõukogude Liidu kommunistliku partei keskkomitee sekretäride kasuks, aga mitte Nõukogude korra kasuks. Nõukogude kord oli drakoonlik, kimääriline, selline halastamatu režiim, hoolimata kõigest, nagu öeldakse, et ka asfalt kattes tärkab rohi, hoolimata sellest ka Nõukogude Liidu tingimustes lõpuks ärkas siiski kultuur ja tänapäeval, eks ole, mainisime siin Peterhofi varem, et tõepoolest tegelikult Venemaa kultuur elab siia maani suuresti selle peal, mis oli loodud kuni oktoobri revolutsioonini. Nii nagu, kui me tänapäeval räägime araabia kultuurist ja väidame, et araablased tõid meile numbrid ja araabia astronoomid ja poeedid, siis me peame silmas pidama, et need tegelikult olid, see oli pärsia teadus, mis hoolimata araablaste ülemvõimust veel 200 aastat elas. Avicenna ei olnud mitte araablane, vaid oli pärslane.
ja hoolimata moslemite araablaste nii-öelda villastavatest tingimustest, mida nad siis jutumärkides lõid, pärisa kultuur oli niivõrd vägev, et ta veel elas 200 aastat edasi. Niisama moodi tegelikult ka siis see keisrit aegne, see kahe viimase keisri, põhiliselt kahe viimase keisri aegne Venemaa, mis niivõrd kõvasti arenes, et sellest jätkus veel pikaks ajaks. Nõukogude liit ja ka Venemaa suuresti elab täpselt selle najal veel. Kunagi Mihail Soshenko on kirjutanud ühe sellise följetoni majast, kus 20-30. Aastatel, kus lõhkevad torud, aga kuna torud on pandud tsaari ajal, siis ta sõimab tsaari aegseid insenere, et nad oleksid võinud paremad torud meile teha, et siis me oleksime siia maani rõõmsasti oma majas saanud edasi elada. Et see on selline, ridade vahelt tuleb lugeda seda kriitikat ühiskonna suhtes. Nii et jah, loomulikult võrrelda võib ja see ei ole kaasaja kasuks. Kommunism ei olnud ju tegelikult mitte midagi muud kui unistus taevariigist, mis jõuab kätte maa peal. Selle poole Nõukogude Liit ju pürgis. Paraku tehti üks oluline viga, lähtuti siis ideaalsest inimese kontseptsioonist, mitte sellest reaalsest inimesest, kes inimene on, ehk Batualdis. Nõukogude ajal oli selline loosung, et kõik inimese heaks, kõik inimese hüvanguks. Ja ühes anekdoodis siis üks külamees läheb Moskvasse punasele väljakule paraadile ja ta tuleb tagasi ja jagab inimestele muljeid ja ütleb, et ma nägin seda loosungit, et kõik inimese heaks, kõik inimese hüvanguks. Ma nägin ka seda inimest. Ta lehvitas meile seal tribüünilt rõõmsasti vastu. Ja räägitakse tänapäeval ju suures kommunistlikust juhist Leninist, kes väidetavalt jõi ainult porgandi teed ja näris leiva koorukest ja mõtles ainult rahva heaolu peale. Märtsis 1918, siis kui Venemaa valitsus läks Moskvasse, Peterburist või Petrogradist. Märtsi-aprilli kuu jooksul loodi Kremlisse selline ilus selline inkubaator, selline süsteem, kus kõik oli olemas, kõik oli seal spets, seal oli eri söökla, eri lastajad, eri kool ja kõik oli mõeldud selle nomenklatuuri jaoks, selle nii-öelda kommunismi ehitajate koore kihi jaoks, olukorras, kus Venemaa nälgis, olukorras, kus inimesed surid nälga, siis selles Kremlis see partei Ladvik elas suurepäraselt. Hiljem, kui Leningradis oli blokaad teise maailmasõja ajal, siis partei Ladvik mitte kuidagi ei piiranud ennast mitte milleski. Üks Vene akadeemik, kes ise elas üle blokaadi, ütles, et üks tema tuttav meedik, kes oli ise nälga suremas, sai ükskord käsu minna linna parteikomitee majja Leningradis ja ravima ühte tegelast. Ja ta läks ravima siis ühte inimest, kes oli endal ülesöömisega liiga teinud. Ma siin muidugi Tõnissonina pean väikse iroonilise sellise vahemärkuse tegema, et aga noh, ma arvan, et hea telekuulaja või hea televaataja saab siin aru, et milline oli siis nagu see vahe nii-öelda rahva hüvangu ja siis sellise tõelise kommunismi ehitaja vahel. Ja tegelikult ei ole mitte midagi ka muutunud. Me võime siin tõesti võtta paralleelineid tänapäevaga. Ei ole mitte midagi teha. Alati on olnud need, kes on nagu mandi juures, alati on olnud need, kes on olnud siis, kes peavad kummardama seda, kes on nomenklatuuri pääsenud. Ja minu jaoks on siin näiteks ütleme ilmselge paralleel on siin Euroopa Liidus struktuuridega, kus me räägime, eks ole, mingitest komissaridest, kus me räägime mitte valitud ametitest, vaid paika pandud ametitest. Ja see idee rajada Euroopa ühendriigid, mis oli Trotskil väga suuresti päevakorras. See Euroopa ühendriikide idee ei ole mitte kusagile kadunud ja see nii-öelda tõesti revolutsioon jätkub, kui Trotskil oli aru saam sellest, et revolutsioon peab olema permanentne, siis kogu aeg ta peab jätkuma ja muutuma. Me näemegi seda tänapäeval Euroopas ja tõepoolest ka meie võime näha inimesi, kelle hüvanguks või kelle heaks see süsteem töötab. Ja kui me räägime baraki kommunismist, siis paralleelid on üsna ilmselt aastal 1917 meie päevil täna. Aga milline oli Nõukogude Liidu viimaste juhtide, Hrušovi, Brežnevi, Tšernenko, Andropovi ja Gorbatšovi mõju Venemaale ja Vene rahvale? Öö.
pärast Stalini surma ja Stalini isikukultuse hukka mõistmist väidetavalt kadus venelastel ära hirm oma riigi ees. Mina seda nüüd väga kusagilt välja ei loe ja ma arvan, et Venemaa asjatundjad ka nagu väga sellega nõus ei ole. Nad üritsid kuidagi ju seda riiki koos hoida ja Venemaa võimsuse tipphetkel 60-70 aastatel oli Venemaa igati arvestatav majanduslik jõud. See Venemaa tootis palju, Venemaa oli üks suurimaid viljatarnjaid maailmas tänu Ukrainale. Venemaa tootis tehnoloogiat, mida küll suuresti tarniti ainult sõbralikasse maadesse ja jaapanlased ostsid näiteks venelaste treipinke selle jaoks, et ühest vene treipingist saaks teha kaks, kuna seal oli metalli niivõrd palju seise. Jaapanlastel on metalliga nagu ta on. Aga nende mõju rahva mentaliteedil on loomulikult olnud ikkagi üüratu. Ja väga üheselt ei saa neid kõiki võtta. Selles mõttes, et nad siis olid inimestena väga erinevad ja ka nendes elas selline vana aeg edasi. No siin varem on olnud juttu sellest, et Hrusjov oli tegelikult treial, kes keisri riigi ajal elas paremini kui pärast partei sekretärina. Brežnev, kes oli partei töötaja ja sõja lõpetas kindralmajorina, kas ta oli diviisi partorg või siis see diviisi komissar, ilmselt vist oli selles ametis. Tema ajal oli elu nagu üsna laadna ja inimesed rohkem irvitasid nõukogude võimu üle, nagu misega mäletame, kes sellel elasid. Aga rääkida sellest, et Gorbatšov oleks olnud see, kes Vene riigi hävitas, kindlasti ei ole põhjust, sellepärast, et kõik protsessid algavad ju varem ikkagi. Et see on samamoodi, et kui inimene hävitab oma tervis, siis ei ole süüdi viimased 2-3 päeva tema elus, vaid ikkagi ilmselt viimased 20-30 aastat. Üks inimene, keda ma isegi teadsin ja kes oli Tšehis asetseva nõukogude diviisi politruk või siis poliitofitser, polkovniku auastmes, koloneli auastmes, ütles, et aastal 1983 tuli nende lauale dokument, kus oli kirjas, et me peame lähiajal hakkama oma vägesid Ida-Euroopast välja tõmbama, sellepärast, et meil ei ole enam selleks jõudu, meil ei ole enam selleks vahendeid. Nii et Brežnev ja Hrusjovi aegne Venemaa ja ka see röövliku mentaliteediga tööstus, mis kurnas maad igate pidi ja hävitas ja ainult tarbis ja konsumeeris neid loodusvarasid, midagi sinna vastu andmata. See lõpuks nagu ennast ammendas niivõrd, et saadi aru, et see ei ole jätkusuutlik. Ja noh, me teame, et üsna peasiseks ole lõppes ju ka see Afganistani sõda ja venelased või Nõukogude Liit tõi oma väed Ida-Euroopast välja. Mitte sellepärast, et Gorbatšov oleks reetunud, vaid sellepärast, et neil lihtsalt puudus selleks jõud ja vägi. Nii et Nõukogude Liit kui süsteem ammendas ennast. Ta oli ennast ammendanud igate pidi, ta oli lihtsalt niivõrd mäda, et ta pidi kokku kukkuma ükskord. Ja siin nagu ütleme sellist isiklikku süüd kellelegi panna ei ole väga õige. Küll võiks rääkida sellest, et jah, Nikolai Teine oleks võinud olla nagu karmim mees ja nagu näha, et headusega sa seda riiki ilmselt valitseda ei suuda. Aga jällegi, Nikolai oli selline idealist, ta oli ikkagi usklik inimene, kes arvas, et kui sa suhtud inimestesse niimoodi, nagu sa tahad, et nemad sinusse suhtuksid, siis tuleb neil anda midagi head. Aga maailm vastas talle nii, nagu ta vastas. Nii et jah, keeruline on see Venemaa. Väga raske on välja öelda mingisuguseid selliseid mustvalgeid tõdesid, mis nagu paika peaksid. Venemaad ei ole võimalik mõistusega võtta, ütleme veel kord Tšutšemi sõnadega. See on väga, väga keeruline ja väga, väga, väga mitte tänuväärne. Aga vaatame siis lõpetuseks veel kahte viimast saari, kui niimoodi võib väljendada. Jeltsin, kes oli selline nõrg saar, armastas napsu võtta ja tema käeal siis riik lagunes ja nüüd Putin, kelle käeal on ette võetud sõjalised operatsioonid, nagu ta seda ise nimetab, et impeeriumit taastada. See, mis praegu toimub Ukrainas, on ju ilmselge venelaste püüdus oma impeeriumit taastada, ehkki need
kaotused on õudsed. Kaotused on õudsed ja keegi on öelnud väga targasti, et kui meil antakse piisavalt pikalt aega elada, siis me näeme, et iga võit pöördub tegelikult lõpuks kaotuseks. Nii nagu see oli see teise maailmasõjagagi venelaste jaoks. See suur võit, mida tähistatakse ja mida meenutatakse, on mänginud väga suure karuteene venelastele. Üks teine ütlemine on väga hea, et sõjas ei ole võitjaid, sellepärast, et kaotajad on kibestunud ja võitjad muutuvad ülbeks. Ja võitjad kaotavad reaalsuse taju. Ja see, mis praegu toimub, keegi ütles, et kindlasti varsti tuleb mingisugune paleepööre Venemaal. Aga selleks, et paleepööret teha, selleks pead sa paleesse pääsema. Aga paleesse pääsemine eeldab see, et sa oled sellele inimesele lähedane, keda sa tahad kukutada. Aga need, kes tema lähedal praegu on, need ilmselt seda ühel või teisel põhjusel ei suuda ja ei jaksa. Ja siin Objektiivi stuudios ei või ka meie välja öelda täpselt seda, mis nagu olema hakkab. Et see on looja kätes ja saame näha ja annaks issand, et see sõjapidamine lõpeks varsti. Et need kohutavad kannatused, mida inimestele põhjustatakse, on väga raskesti mõistetavad. Aga Jeltsin räägitakse, et ta tõesti sai aru väga hästi sellest, et ta ei suuda kogu seda riiki hallata. Ja ta andis aegsasti üle selle riigi inimesele, kes garanteeris tema isikliku julgoleku ja tema perekonna julgoleku. Ja jällegi need on nagu oletused, kui 50 või 100 aasta pärast lähevad arhiivid lahti ja meie järglastel on õnn elada nii kaua, siis nad ilmselt näevad palju paremini seda, mis on tänapäeval toimunud. Nii nagu meie võime siin täna targutada selle üle, mis on toimunud 100 aastat tagasi, nii 100 aastat hiljem võidakse rääkida sellest, mis tänapäeval meil siin toimub. Ja kes siis valitsejaks saada ei tahaks, aga jällegi, eks ole, sa haarad enda lampsu ja sageli saad sa valitsejaks ainult sellepärast, et sa oled sündinud selleks või siis mängivad juhused selle olukorra kätte niimoodi, et inimene saab riigi presidendiks. Nii et politoloogia on ka selline üsnagi tänamatu ala, ma arvan, et me võime oletada igasuguseid asju, me võime laenata tsitaate siit ja sealt, aga lõppkokkuvõttes peame ikkagi vaatama asju nende viljade järgi, mis lõpuks saavad olema ja praegu ei jää meil muud üle, kui tõesti olla kursis sellega, mis maailmas toimub, mitte unustada seda, et sirge seljaga inimesest, riigist ja rahvast peavad lugu kõik, ka tema naabrid. Ja küllap peab iga riik ja rahvas olema valmis homseks, ülehomseks päevaks. Ja sinna maani tuleb elada siiski päev korraga ja hoolitseda sellest, et see järgmine päev, mis meil tulemas on, oleks võimalikult turvaline nii meile meie perekondades kui ka meie kodus ja ühiskonnas. Aga muidugi see on jälle omate teema, mis moodi Eesti riik ja rahvas tulevikus olema hakkab ja see ei ole tänase saate teema. Aga loodame, et meie riigi rahval ja rahvajuhtidel jätkub nii palju mõistust, et neil on siiski see pikk plaan olemas. Mis peaks juhtuma selleks, et Ukrainas saabuks rahu? Venelast arvates peaksid, Kremli arvates peaks võtma Kiiev vastu tingimused või nõudmised, mis venelastel on. Kiiev tahab tagasi võtta kogu selle territooriumi, mis neile kuulub. Nii et praegu nagu sellist soovi rahu läbireekemisteks ju näha ei ole. Ja paraku jah, see sõda ilmselt veel kestab. Mis peaks selleks saama? Miks peaks juhtuma selleks, et üldse sõda ära hoida? Aga see maailm on selline, nagu ta on, et mõõgad taotaks atradeks siis, kui Kristus naaseb ükskord. Sinna maani rumal inimene supleb enesimetluses ja kui tal on veel väga suured võimalused oma enesimetlust kuidagi tõsta, siis ta seda kasutab. Siin ei ole jah, midagi muud teha, kui soovid, et issand Kristus ruttu tagasi tuleks ja kogu selle kamma hea lõpetaks. Et siin tõesti maara nata, nagu öeldakse, issand tule.
et see pehmelt öeldes sirkus ja kammaja on siin ikkagi läinud üsna üle võlli. Me elame praegu adventiajas, õigeusu kirikus öeldakse selle kohta jõulupaast, me valmistume Kristuse tulekuks, jõulupühade saabumiseks. Missugune oleks sinu kui preestri, kui vaimuliku soov kõikidele meie kuulajatele, vaatajatele? Jah, me ootame Kristuse sündimise püha. Ühelt vaimulikult küsiti, et kuidas on õige paastuda, siis ta ütles õigesti, et inimesi ei ole vaja süüa. Ärge söögi inimesi. Ja see on kõige parem soovitus. Olgem inimesed. Ühe teise vaimuliku käest küsiti, et mida ma peaksin tegema, et olla hea kristlane, siis vaimulik vastas, et saa inimeseks kõigepealt. Hakka suhtuma inimestesse normaalselt ja sealt edasi vaata juba, millised on sinu kombed ja muud sellised. Kommetel on kindlasti oma koht meie elus, aga kui meis ei ole inimlikku suhtumist meie lähedastesse, lugupidavad suhtumist lähedastesse, siis ei ole mitte ühelgi paastumisel mingit mõtet. Ja soovitus ongi see, et olgem inimesed, jäägem inimesteks, palvetagem selle maailma eest, sellest, et issand võtaks inimeste südameid pehmendada, sellepärast, et palvel on tõesti väga suur jõud. Jätkuvalt saab meenutada ainult seda Kyösti Kallio Soome presidendi palvet, mida ta tegi vanast õhtul 31. detsembril 1939. Olukorras, kus idanaaber tungis peale lennukitega, mida oli 30 korda rohkem kui soomlastel, ja tankidega, mida oli vist 40 korda rohkem. Selles olukorras ta ütles, et me peame olema alandlikud issande ees ja anname ennast looja kätte. Me ei saa öelda, et me oleme paremad inimesed kui meie naabrid. Me oleme ekslikud, antagu meil andeks ja halastatagu. Ja issand halastas. On palju tunnistusi sellest, mis moodi Jumala sõna töötas selles sõjaolukorras. Ja see imet, et Soome riik püsima jäi, see on kindlasti, ma arvan, tingitud just nimelt sellest, et president palvetas koos oma rahvaga. See on ääretult tähtis, et riigi rahvad ja juhid nagu Niinive päevil võtaksid palvesse iseenda ja riigi. Ja kui riigi juhil ja riigi juhtidel ja rahval on piisavalt mõistust, nii nagu oli Kyösti Kalliol 39. aastal, siis võivad imelised asjad juhtuda ja sündida. Nagu ütleb õigeusu kiriku üks palve, et ärge lootki inimlaste ja vürstide peale, kelle käest ei ole abi. Ja sageli see niimoodi ongi, et meie sellised igasugused liitlassuhted, need ju võivad laguneda, aga looja ja kirik, mis on siiamaani püsinud, jäävad püsima ilmselt veel nii kaua, kuni Kristus tuleb. Need on sellised püsivad väärtused ja inimestel ei maksaks seda unustada. Et kui me nüüd elame jõulude aegu, siis jah, ärme unusta, et see ei ole mitte püha, kus saata üksteisele pruntis põskedega inglite postkaarte, vaid peame silmas seda, et sünnib Kristus, sünnib maailma päästja, kelle käes on aegad algus ja ots. Kõige selles raskas olukorras, mis praegu maailmas on, on kõige targem olla palves. Omal ajal küll Stalini öeldi, et ma arvan, et meie riigi, keegi ütles, et ilmselt Nõukogude Liidu poliitiline samm, mida me plaanime, ei ole paavstile meelepärane. Stalin ütles selle peale, et väga huvitav, aga kas te ei meenutaks mulle, kui mitu diviisi on Rooma paavstil? Ja temaks oli see küsimus lahendatud. Aga noh, kirik püsib siiamaani. Stalin on juba ammu Kremli müüri ääres. Nii et ei ole midagi, sõna võidab liha, et on unusta. Suur tänu sulle, Roland, tänase mõtlema paneva ja meeldiva vestluse eest, aga muud kui ilusat jõuluootus sulle ju su lähedastele. Täna väga ja sama soovin ka kõigile raadio kuulajatele, kõigile televaatajatele ja ka sulle. Suur tänu. Head vaatajad, selline oli seekordne välgatuste saade. Stuudios oli külas Roland Tõnisson, preestri nimega Isa Roman, rääkisime Venemast. Käimas on Objektiivi jõulukampaania. Olge head, pange ka teie meie tegemistele omalt poolt õlga alla. Ilusat adventi ja jätku ja uute kohtumisteni.